Un homme vient des terres. Il avance entre les vergers et les vignes sur le chemin de l'histoire. Vous, là-haut, qui portez le soleil sur le dos dans vos champs, vous le regardez passer, appuyé sur vos pioches. Qu'est-ce qu'il nous veut, celui-là? Il marche vers un point de l'horizon que l'on ne voit pas d'ici. Quelqu'un l'a-t-il appelé pour qu'il hâte ainsi son pas tranquille? Il y a longtemps, il suivait son père par les sentiers des paroisses, à cet endroit du pays où la terre a quitté le lac et monte en colline vers les champs à moissons. Il connaît les noisetiers, le bruit de la pluie sur les tuiles, celui de la faux dans les fleurs de foin. Un homme passe, la tête droite sur les épaules, dans cette province où ils vont courbés, soumis, résignés. Quelqu'un dit : s'il est ici pour déranger, il n'a qu'à retourner d'où il vient. S'est arrêté. En ce temps-là, les voyages se faisaient à pied. Il faut savoir se ménager, surtout que le chemin est long et difficile. Marcher à travers le pays, puis s'asseoir sur une pierre ou un tronc, ça vous laisse le temps de penser. Il y a la lumière tout autour, caressant les collines. Sans écraser. Mais il y a la nuit, malgré le soleil et le ciel haut. La chape de la nuit, quand la liberté est morte. Mais ceux d'ici le savent-ils seulement? Ils disent : ça pourrait aller plus mal. Les saisons se suivent. Au bout de l'hiver, le printemps revient toujours avec l'hirondelle. L'homme est reparti. Même s'ils prennent le temps de souffrir, de s'habituer à vivre à moitié, il doit allonger encore le pas. Serait-il le seul? Il en faut un qui marche devant, avec ses pensées trop lourdes. Un jour, les autres
comprendront. Il est seul. Il sait la frontière de la lumière et de la nuit.
Me voici, Seigneur, pour faire ta volonté. Thank you.
l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur? L'Éternel est le rempart de ma vie, devant qui tremblerai-je? Quand toute une armée camperait contre moi, mon cœur serait sans crainte. Que la bataille soit engagée contre moi, je garde confiance. Mon cœur me dit, mais c'est toi qui me parles, cherche ma face. Je chercherai ta face, ô Seigneur, attends l'Éternel. Sois fort et prends courage, mets ton espoir en l'Éternel. L'espoir en l'Éternel, se laisser conduire, être un instrument dans ses mains puissantes et sages. Mais où est la volonté de Dieu? Mon ardent désir de délivrer mon pays, ne me voile-t-il pas la volonté de Dieu? Je vois l'œuvre à accomplir, mais est-ce l'œuvre de Dieu ou la mienne? Je suis dans l'angoisse. Voici que sonne l'heure suprême et j'ai peur. Peur de me tromper. Peur de tenter Dieu. Seigneur, Seigneur, aie pitié de ton serviteur. Est-ce l'heure d'agir? Que faire? Que résoudre? Qui m'appelle? Me voici, Seigneur. Seigneur, si j'ai douté, c'est de moi-même et non point de toi. Oh, et sois fidèle jusqu'à la mort. Thank you.
Soldat,